Sè ghellem narèma ghulâ dâlem kabâdâ'ân malarat, narèma ghulâ dâlem kabâdâ'ân kadhi ka'dinto. Sampè' mangkèn, mangkana tidak mungkin saya melukai perasaan seorang wanita yang telah menerima saya ketika saya tidak punya apa-apa. Dengan cara menduakannya ketika saya sudah punya apa-apa. Sorry, yè. Enten, ghulâ ta' kampanye, ghulâ karo sini. Maksudnya cukup satu istri. Amin. Alhamdulillah, amin kabbhi berarti. Laèn, Kholil Yasin nèka padâ katoronan Nabbhi kèya. Nabbhi Adam. Kèng tao ka bâbâ apa nyèlèyot ka Fir'aun, apa lèbât ka Abu Jahal lo' ètemmo. Mon nèka Habib nèka dâri Siti Fatimah, lakè', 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 pas dhâddhi Habib. Mangkana ghântheng. Ghulâ nèka kan lo' ètemmo jhâ' lèbât bangsa apa, bangsa apa, iyâ mangkana celleng dâ' iyâ rèya. Bâ ta' iyâ jhâ' rèngan ghulâ la karè ngabâlâ. Bapa' ghulâ nèka rèng tanè. Bapa' ghulâ nèka nyamana Marikan. Rèng tanè. Dimma bâdâ kèyaè anyama Marikan? Bapa' ghulâ nèka Marikan nyamana. Kèng bi' ghulâ èbi'in Muhammad, ma'lè kaya Muhammad Marikan. Mè' pola ghulâ ollè barokana nyama Muhammad dhâjâ. Marikan, kèng bi' ghulâ kabâlâ kèng jhâ' co-ngoco. Marikan nèka rèng India, empa' satarètan. Shahrukh Khan, Salman Khan, Aamir Khan, Marikan jiyâ bapa' ghulâ. Mangkana mon ghulâ apidato, mon ghulâ apidato, pas ngocol, "अब क्या बनाए तो दिल क्या करे, तुमसे दिल को बनाए के दिल क्या करे।" Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'mur ahlaka bis-shalati wastabir 'alaiha, la nas'aluka rizqan, nahnu narzuquka, wal 'aqibatu lit-taqwa. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama. Secara istimewa, Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Zain bin Ahmad Assegaf, sè dhâri Jakarta, sè ampon molang kaulâ ajunan, matta'anallahu bituli hayatih, wa nafa'ana bi'ulumihi wa bibarakatihi fid darain. Sanget bhâdhân kaulâ hormati, jhughân sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Syarif bin Zain bin Harun Al-Junaid. Jhughân samoghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè sehat, èpalanjhâng omor sè barokah. Bân samoghâ sadhâjâ para habaib sè hadir sa'at mangkèn bisa'a abhâkta kaulâ ajunan bingkèngan è mahsyar, èbhâkta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi untuk areng-sareng maso' dâ' ka sowarghâna Allah. Ajunan sè molja Kiai Syahrul Munir, ajunan Kiai Haji Ansori Zubairi, Ajunan Kyai Haji Abdul Mughni Fathullah, Kyai Haji Sajidin Muharram, Kyai Haji Hasibuddin, Kyai Haji Abdul Razak Syafi'uddin, Kyai Haji Zaki Abdul Razak, tor ta' kalèp Akhil Mahbub Ustadz Hafiz, bân sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru, nyo'on sapora, ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, secara istimewa pemangku Desa Waru Barat beserta seluruh aparatur desa, baik di tingkat carèk atau di jajaran apel, secara khusus apel Telangi 1. Bâdâ Telangi 2, èngghi. Sampè' bârâmpa lèkor Telangi nèka? Bârâmpa? Oh, tello'. Telangi tung, Telangi duwâ', Telangi. Bân sadhâjâ jamaah Masjid Al-Ikhlas sè kasempadhân mangkèn hadir areng-sareng, sè molaè ghellâ' kè'-lakè'en bâdâ è adâ', tapè nèrèsè adâ' sakalè. Alhamdulillah, tapè ghulâ ta' nyala'aghina sampèyan, ta' osa sampèyan, makè la ghulâ pagghun buru kèya. Meskipun bi' Habib ghellâ' èdhâbuwâghi, "Yang tetap duduk barokah," sambi nyabbit, "Iyâ, kèng komat, èko." Mandhâ' nyelkèt ka bunda jâjâ, Bu. Wahahaha, èko. Sè partama, torè kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor ka Allah. È sa'at mangkèn sareng Allah ètakdir alèngghi asareng è kennengngan sè palèng molja, dhâlemma Allah. È acara sè sanget molja adzikir dâ' ka Allah, asareng kalabân orèng-orèng sè èmolja'aghi Allah, para alim, para ulama, bahkan yang lebih istimewa pada malam hari ini hadir di tengah-tengah kita, zurriyah Nabi Muhammad, jajaran para habaib. Samoghâ'â apolong apangghi asareng kadhi mangkèn bânnè coma apolong è Telangi sèttong, tapè samoghâ'â budiyân pagghun apolong sampè' ka sowarghâ sèttong. Amin. Mandhâr asarengnga para habaib sampè' ka sowarghâ. Amin. Sehingga majlis mangkèn dhâddhi wasilah perantara kaulâ bân ajunan bhâjjhrâ dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma kalabân shalawat ka'dinto kaulâ bân ajunan dhâddhiyâ orèng sè ollè syafaqah dâri Ghustè Kanjeng Nabi è alam dhunnya, ollèya syafa'ah dâri Ghustè Kanjeng Nabi è akhèrat. È akhèrat ta' nyèddhing dâ' ka naraka, è dhunnya mandhâr ghi' bisa'a ziarah dâ' makamma Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Mandhâr ghi' dâpa'a ka Mekkah Madinah. Amin. Èngghi, sambi amin, sambi long-polong pèssèna. Makè aminna santa', mon pèssèna paghemmet, ya ta' mangkat kèya, èngghi. Mandhâr bi' Allah èparèngana jhâlân min haitsu la yahtasib. Kaulâ nyo'on tolong korsè pakaadâ'ân. Habib ghi' bhuru jhâ' lakar la potè, ghântheng, makè ngabudi paddhâng, ghulâ èlang. Ta' langkong bâ' ghâbây. Nyo'on sabâ' kaadâ'. Terros, terros. Nah. Ampon, ta' napa, ta' napa. Ta' napa. Ghi, sakalangkong, sakalangkong. Ampon tèngghâl. Ghi. Sakalangkong. Nèka mon bâjâna ghulâ acarama nè'-kènè'an hadir kabbhi, nyangghu acarana na'-kana' kènè' pan ghulâ. Sakanca'an nèko ca'na nè. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah. Apa? Apa, Bu? Lagu India. Dhâddhi mbiyan-biyan tera konser kanto. Oke. Bapak Ibu, tadi apa yang sudah disampaikan oleh Habibana wa Sayyidina Hadratal Habib Zain ka'dinto ampon cokop aslina. Dan ghulâ enten ta' nambâ'âna, karena tadi sudah sempurna, ghi. Dan ghulâ kèng nèkana hajat panitia, karena panitia ngonjhâng dan ghulâ. Jadi, meskipun tadi sudah sempurna uraiannya, mudah-mudahan yang disampaikan tadi bisa diamalkan. Amin. Terutama bhâjâng lèma bâkto. Amin. Tadi Habib menyatakan bahwa salah satu alasan kenapa Nabi Muhammad di-Isra Mi'rajkan adalah karena Nabi Muhammad è bâkto ka'dinto ètinggal rajina sè sanget ècintaè sareng Ghustè Kanjeng Nabi, sè asmana Sayyidatuna Khadijah. Onèng Siti Khadijah? Hah? Ta' onèng. Lha, ka Siti Khadijah ta' onèng? Oh, ya padâ, ghi. Lah, kan ada, na', "Sa'duna fid dunya, fauzuna bi Khadijatal wa Fatimata Zahra, bi Khadijatal wa Fatimata Zahra." Nèka mon nèka lagu, Bu. Jhâ' rèng embu' mon lagu, "Marè maloka." Dhika dâtengnga asapora ngoca' kasta, dhu cè' ghâmpangnga. Alhamdulillah, apa lagu dâ' iyâ kopa' dinna' dâ. Ya, enjâ' kan sajjhân sè akopa' ghi' buru lagu sè adâ'ân bânnè sè budiyân. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampai tahun di mana ditinggal wafat istrinya itu disebut sebagai Amul Hazan. Tahun yang penuh duka yang mendalam, Nabi Muhammad sala ètinggal raji. Rajina Kanjeng Nabi nèka bânnè raji-raji biyasa, hadirin. Padahal orèng bâru-bârâ' bhâi mon èdina'aghi raji sèdhâ. Dan ghulâ toman tapangghi, Ka', bân sèttong rèng lakè'. Rèng lakè' nèka rajina dâpa' omor. Dan ghulâ atanya, "Kadhi napa, Ka', rassana mon ètinggal raji wafat?" Ajâwâb rèng lakè' nèka, "Adhu, Tad, dan ghulâ marè ètinggal rèng towa dâpa' omor. Dan ghulâ mangkèn ètinggal raji dâpa' omor." Ètinggal rèng towa dâpa' omor nèka mellas, kèng ghi' mellasan ètinggal raji matè. Mon binè sè matè, alam rassana acokep, èko. Bi' ghulâ ètanya'aghi, "Mangkèn abinè polè, Ka'?" "Èngghi, langsung." Bi' ghulâ ètanya'aghi, "Sè acokep dâ' remma mon la abinè polè, abukka' polè?" "Èngghi la." Wah. Ongghuwân, Bu. Ongghuwân. Tapè, hadirin, lakar kabbhi nèka ghulâ ternyata ngèdhing kabhâr lakar sossa nèka adâ' ghân ètinggal binè matè otabâ ètinggal lakè matè. Tapè bhidhâ, mon èdina binè matè bân èdina lakè matè nèka bhidhâ. Mon èdina binè matè, abinè polè. Bhender. Kèng mon lakè sè matè, bânnè alakè polè, tapè ana' sè èrabât, ana' sè èpabhâghus. Nèka rèng binè', tepuk tangan untuk perempuan. Bo, nèka rèng binè' nèka hebat neng nèka. Makè la, lakè matè pas bâdâ rèng mènta sè èpakaadâ' nèka ana'. Mon sampèyan, Ka', ka'dinto siap narèma ana' ghulâ, èangghep padâ bân ana' sampèyan, ya atorè. Kèng mon ta' bisa, sapora, ta' la'-sella'a, èko. Nèka hebat rèng binè', Bu. Lebih mementingkan anak daripada enak. Ca' ghellâ' grup nèka kakè sè ta' pentong bhender, bi' ko' marèn kakè. Wah, ha, ha, ha. Mon rèng lakè' sè kapatèyan binè', ca'na rèng Jember, tolos abinè polè, tolos. Tolos. Sè binè' matè ta' abinèya polè, jhâ' sè binè' odi' jhâ' bisa ini olè. Ta' kèng polana rèng bhâru rèya tako' ka binèna. Ontong rèng binè' èkatako'è bi' rèng lakè'. Jhân, ongnga binè tello' kabbhi dinna' rè, Bu. Yâ, ta' osa lakèn kakè jhâ' makè ghulâ tako' kèya ka binèna. Jadi, Adhu, cè' bhungana, jâ. Nah, ca'na sapa? Sèra? Ghulâ. Oh, ghulâ sèttong, Bu. Ghulâ sèttong. Insya Allah saya setia. Setiap tikungan ada. Enten, ghulâ nèka makè pangajiân sering ngoca' janda èkabina. Kassa' karo colo' etthok, Bu, mon atè jhung sara'an ghulâ. Enten aghâjâ', aghâjâ'. Enten. Ghulâ sering acarèta setiap pangajiân, sering acarèta. Ghulâ lambâ' nèka sè abinèya orèng adâ' endâ'. Ta' onèng, ghântheng ghâllu. Ghulâ ambu dhi pondhuk 2011 nèka, roma ta' andi', dhunnya ta' andi', pas mènta rèng binè', makè sèttong mè' bâdâ ghellem. Mènta ètola', mènta ètola', bânnè karo sakalèyan du kalè, sampè' ennem kalè ètola'. Bâru' pèttong kalè ghulâ pas abhâkalan. Abhâkalan lè 6 bulân, mènta paburung sè binè' ta' endâ' sakalè. Ghulâ sampè' kèr-pèkkèran, ghulâ mèkkèr, mon sampè' 2015 ta' abinè, ghulâ alakèya ghulâ. Bâru' terakhir nèka. Wah, tapangghi bân sèttong ustad, ustad nèka andi' alè', alè'na mondhuk, èpènta alè'na pas èbâghi, pas ghellem, pas èkabin sampè' mangkèn nè. Sè ghellem narèma ghulâ dâlem kabâdâ'ân malarat, narèma ghulâ dâlem kabâdâ'ân kadhi ka'dinto. Sampè' mangkèn, mangkana tidak mungkin saya melukai perasaan seorang wanita yang telah menerima saya ketika saya tidak punya apa-apa. Dengan cara menduakannya ketika saya sudah punya apa-apa. Sorry, ye. Enten, ghulâ ta' kampanye, ghulâ karo sanèka. Maksudnya cukup satu istri. Amin. Alhamdulillah, amin kabbhi berarti. Iyâ, jhâ' makè dâ' remma apa ghun amin, Allahumma. Iyâ, makè dâ' iyâ apa ghun amin, kaka. Makè dâ' iyâ apa ghun amin. Nanti bi' Allah èpadhâddhiyâ. Iyâ, mandhâr èpadhâddhiyâ rajhi sè soleha. Mandhâr èpadhâddhiyâ raka sè soleh. Ca'èpon ghellâ' Habib, mandhâr èpadhâddhiyâ pamimpin. Apa ghuna binè duwâ' pèkkèrra rèka. Orèng la dâpa' mandhâ' man apa ghuna binè duwâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, kembali. Lalu kenapa sosok Siti Khadijah ka'dinto ketika ditinggal, ketika wafat, ketika Nabi Muhammad ditinggal Siti Khadijah, Nabi Muhammad mengalami duka yang begitu mendalam. Perhatikan hadirin. Siti Khadijah ini bukan perempuan biasa, bahkan beliau termasuk sosok seorang perempuan yang dinyatakan sebagai perempuan sempurna oleh Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Orèng lakè' samporna nèka bânnya', karena Nabi bân Rasul nèka orèng lakè' kabbhi. Setiap nabi dan rasul itu pasti insanul kamil. Mangkana orèng lakè' samporna nèka bânnya', tapè orèng binè' samporna nèka coma empa', karena tadâ' nabi dâri orèng binè', tadâ' rasul dâri orèng binè'. Makanya, ketika ada perempuan kok sempurna, berarti benar-benar istimewa. Rèng binè' nèka bânnè orèng binè' biyasa, tapè orèng binè' luar biasa. Nabi Muhammad adhâbu sanèka, "Kamula minar rijali katsir, wa lam yakmul minan nisa illa arba." Perhatikan orang, pelangi satu. "Kamula minar rijali katsir." Laki-laki sempurna itu banyak. Rèng lakè' samporna ka'dinto ebbhâ'. "Wa lam yakmul minan nisa illa arba." Sementara orèng binè' samporna nèka tadâ' è dhunnya kecuali empa', hadirin. Salaèn empa' nèka tadâ' orèng binè' samporna, molaè dâri zaman Nabi Adam sampè' dâ' ka arè kiamat. Laki-laki sempurna itu tidak ada kecuali nabi dan para rasul. Perempuan sempurna tidak ada kecuali empat ini. Bi' dân ghulâ sè empa' nèka èpadâpa'a. Bi' dân ghulâ empa' nèka èghâbâlâ'â. Mandhâr orèng tellangè sèttong bisa'a dhâddhi rajhi nèndhâ sala sèttong sè empa'. Sampèyan mon nèndhâ sè empa', sampèyan bânnè dhâddhi orèng binè' samporna, tapè sampèyan orèng binè' sè para' samporna'a. Bi' ghulâ èpadâpa'aghi. Sè kè'-lakè', saten bhunten ma'lè bisa adhibi' pottrana sè binè' èpanèndhâ sala sèttongnga empa' rèng binè' nèka. Ma'lè pottrana ajunan sè binè' padâ kacator tamaso' orèng binè' sè para' samporna. Siapa saja yang empat? Kita akan bahas setelah pesan-pesan berikut ini. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Sè partama, pasèra orèng binè' samporna ka'dinto? Yang pertama, Asia binta Muzahim. Dua, Maryam binta Imran. Tiga, Khadijah binta Khuwailid. Empat, Fatimah binta Muhammad. Nèka sè adhâbu Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana Fatimah binta Muhammad. Kèng mon sampèyan jhâ' ro'-noro' binta Muhammad, jhâ' Ahmad Muhammad, jhâ' bânnè ana'na Mang Muhammad, yâ. Makanya Al-Imam Romli menyatakan, "Wa yanbaghi lil musalli 'alan nabi an ya'tiya bilafdis siyadah." Sayogianya, sepantasnya, secara akhlak, orèng maca sholawat nèka dâ' Kanjeng Nabi kodhu berri' lafat sayyid. Jhâ' langsung, "Allahumma sholli ala Muhammad." Jhâ' Ahmad Muhammad, jhâ' bânnè Mang Muhammad, duh. Sayyidina Muhammad, meskipun tetangga kita menyatakan itu bid'ah. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan yang Ahlus Sunnah wal Jamaah, kalau baca sholawat, sepantasnya berri' sayyid. Sayyid nèka artèna ghustè otabâ tuan. Jhâ' langsung Muhammad, jhâ' pas-mapas ngolok asma langsung. Ini pendapat Al-Imam Romli, dan Imam Romli juga yang mempunyai pendapat. Imam Romli ini yang terkenal di zamannya sebagai Asy-Syafi'i Shaghir, Imam Syafi'i kecil, sakèng dâri alimma, dan Imam Romli ka'dinto juga yang berpendapat legalitas ila hadratin Nabiyil Mustafa karena qiyasan 'alas shalawat. Makana kaulâ bân sampèyan makalè koca', "Apa NU jâ' mè' ila hadratin Nabiyil Mustafa? Apa NU jâ' mè' Sayyidi?" Ini yang berpendapat Al-Imam Romli, beliau yang mendapat julukan Asy-Syafi'i Shaghir. Anapa maca sholawat bi' èberri' sayyid, meskipun Kanjeng Nabi sè molang tadâ' sayyiddhâ? Karena sebagai ajâgâ tatakrama, ma'lè kaulâ bân ajunan ta' langsung mapas nyebbhut asmana Ghustè Kanjeng ghi' kelompok sebelah èkabâlâ bid'ah nèka. Sala bid'ah, bahkan bisa dinyatakan mon maso' wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Maca sayyidi neng sholawat bisa maso' bi' ghulâ èkabâlâ è man-kamman, ma' cè' sarana ghâllu. Kanjeng Nabi èberri' sayyid maso' naraka. Jhâ' Kholil Yasin karo kèng calèpèr, ta' andi' èlmo. Terro kadhâng pan èpanggil apidato sè èberri'in titel arampè tello'. Ceramah agama akan disampaikan oleh Al-Karim, Ibnul Karim, Al-Fadil, Al-Mukarram, Al-Menna, Al-Kohol, Al-Sail. Jhâ' Kholil Yasin belum tentu maso' sowarghâ, lè, ka sè èberri'in alat ampè bâllu'. Kanjeng Nabi èberri' sayyid kabâlâ maso' naraka, ma' cè' sarana ghâllu. Makanya Waru Barat dan sekitarnya, kalau baca sholawat, parèngè sayyid. Nèka ca'èpon Imam Romli, sayyid nèka ghustè. Jelas? Sama dengan menyebut habibana wa sayyidana hadratal habib. Kenapa kok dikasih sayyidana wa habibana? Sebagai ta'liman wa ta'ziman. Beliau ini adalah dzurriyyah Nabi Muhammad. Habib nèka silsilana, nèka sanadda asambung dâ' Siti Fatimah, asambung dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana bhidhâ bân Kholil Yasin, Ka'. Laèn, Kholil Yasin nèka padâ katoronan Nabbhi kèya. Nabbhi Adam. Kèng tao ka bâbâ apa nyèlèyot ka Fir'aun, apa lèbât ka Abu Jahal lo' ètemmo. Mon nèka Habib nèka dâri Siti Fatimah, lakè', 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 pas dhâddhi Habib. Mangkana ghântheng. Bukan èngghi. Ghulâ nèka kan lo' ètemmo jhâ' lèbât mangsa apa, mangsa, iyâ mangkana celleng dâ' iyâ rèya. La, bâli tèngghu fotona. Ghu ta' karo kèng polana èparajâ. Tèngghu. Tèngghu-tèngghu sè è tèmor ghulâ nèko ta' ghântheng, kan? Èngghi, kan? Ghântheng ghulâ, iyâ jhâ' pabrik laèn. Jhâ' ghulâ ponakanna Amir Khan. Bâ ta' iyâ. Bâ ta' iyâ, jhâ' rèngan ghulâ la karèng abâlâ. Bapa' ghulâ nèka rèng tanè. Bapa' ghulâ nèka nyamana Marikan. Rèng tanè. Dimma bâdâ kèyaè anyama Marikan? Bapa' ghulâ nèka Marikan nyamana. Kèng bi' ghulâ èbi'in Muhammad, malè kaya Muhammad Marikan. Mè' pola budhân ollè barokana nyama Muhammad dhâjâ. Marikan, kèng bi' ghulâ kabâlâ kèng jhâ' co-koco. Marikan nèka rèng India, empa' satarètan. Shahrul Khan, Salman Khan, Amir Khan, Marikan jiyâ bapa' ghulâ. Mangkana mon ghulâ apidato, mon ghulâ apidato, pas ngocol, "अब क्या बनाए तो दिल क्या करे, तुमसे दिल को बनाए के दिल क्या करे।" Iyâ, makè ta' tao la, hèla dâ' iyâ, Bu. Apa artèna, jâ? Ta' tao, kan? Iyâ, padâ ta' tao, na. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana mangkèn nèka, kaulâ bân ajunan mandhâr bânnè karo èkapolongè kanto. Bi' para habaib, mandhâr èghibâ'â budiyân dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin, empat ini adalah perempuan istimewa. Siti Asiah binta Muzahim, Siti Maryam binta Imran, Siti Khadijah binta Khuwailid, Siti Fatimah binta Muhammad. Napa'an yang menonjol? Aslina bânnya' keistimewaanna sè empa'. Dân ghulâ ngabâlâ'â sabâgiyân, mandhâr bisa'a ètoro'. Amin. Bi' dân ghulâ ètoro'a dâri pottrana ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatimah binta Muhammad. Siti Fatimah, pottra binè'na Nabi Muhammad. Ponapa keistimewaanna? Siti Fatimah ka'dinto araka Sayyidina Ali. Nabi Muhammad bân Sayyidina Ali nèka padâ ta' endâ' dhunnya, Ka'. Padâ ta' endâ' dhunnya. Mangkana Sayyidina Ali ka dhunnya nèka la kala dhâbu, "Thallaqtuki thalathan." Ètellak tello' bi' Sayyidina Ali. Nabi Muhammad, Nabi Muhammad nèka neng kètab Bughyatul Mustarsyidin. Tidak boleh kita menyatakan Nabi Muhammad itu orang fakir. Dalam kitab Bughyah, tidak boleh menyebut Nabi Muhammad sebagai orang fakir. Kenapa? Fakir itu muhtaj. Mon orèng fakir nèka bhuto. Dhâddhi parlo Nabi Muhammad ka dhunnya nèka lakar ta' endâ'. Mangkana bhidhâ Nabi Muhammad nèka sè èkoca'a fakir, kèng ta' endâ'. Ghulâ bân sampèyan mon fakir, kèng ta' andi'. Dhâddhi jhâu ta' endâ' bân ta' andi' laèn, ya. Laèn. Nabi Muhammad nèka lakar kèng ta' kasokan. Ghunong Uhud toman èpatabâr dhâddhi emmas, Kanjeng Nabi ta' kasokan. Coba buru bârâ' mon pas co' ghunong èpatabâr emmas. Ku ta' èkabâlâ, pola anu sampè' ka tèmor, Pangèran, emmas kabbhi, sè èdhek-dhek ma' lè nya'-bânnya'an. Èngghi napa èngghi? Siti Fatimah, pottrana ajunan Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto odi' dhâlem kabâdâ'ân malarat, hadirin. Dhâlem kabâdâ'ân ta' ngaghungè pa-ponapa. Dhâlem kabâdâ'ân ta' ngaghungè pa-ponapa. Sè èdhâ'âr mangkèn nyarè mangkèn. La koroma, agilis gandum ka'dinto èkalako dhibi', ngangko' aèng, alako dâpor. Siti Fatimah ka'dinto bhunten, ta' ngaghungè kabulâ'ân. Sèttong bâkto Siti Fatimah nèka nyo'on kabulâ'ân dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, "Ya Rasul, dân ghulâ nyo'ona budhâk binè' onto' nolongè dân ghulâ alako." Pola bi' Kanjeng Nabi èberri' kabulâ'ân, bi' Kanjeng Nabi èberri' mal-amalan. "Kakè Fatimah, mon tèdungnga, maca Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33." Coba sampèyan mon pas bi' lakèna, Lè', maca Alhamdulillah 33, Subhanallah 33, Allahu Akbar 33. Ku ta' pas nyambit. Arè tèdungnga bânnè atahlil, Ka'. Jhâringan ayat kursi nèka ta' maca, rè. Salangèt dhâjâ dhâng TV, neggu' remot TV-na pagghun odi' orèng ngèdhâ, sala anganga ngerrok jhâ' ajhâilan. Ella ètompa' ap-sa'ap. Bhender? Ayat kursi lèka, Bu. Ghulâ setiap pangajiân ngabâlâ, ma' lè ta' èganggu sètan maca ayat, sètan bhunten mon maca ayat kursi sampèyan ta' kèra ètompa' ap-sa'ap. Mon la maca ayat kursi pagghun ètompa', op-so'op èko. Èla, mon op-so'op jiyâ ta' èdhi'. Karna apal kèya ka ayat kursi. Maka mon op-so'op jiyâ bânnè ayat kursi, ayat sabâ' kursina rè pentongaghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Lo, Bang, apa sè ca'na na'-kana' kancana rè engko'. Tinggal tana. Tinggal. Antara, iyâ, na' ajhâk kancana polè, na', ayo. Ayo, maèn lo'-tello'an bân komè. Maghi dhâddhi penceramah mon nè'-kènè' adâ' dârâjhâddhâ, Ka'. Iyâ, dâ' iyâ, paèn tarè bi' na'-kana', dâ'. Jhâ' bi' na'-kana' nyobu bânnè acaramah, kok. Polana nè'-kènè'. Wah, ghellâ' bâjâna Habib apidato kan buru nè'-kènè' kèto mojhâ' kèyaè, ro. Bâjâna engko' acaramah paèng ngibâ'âghi tor-motoran jhâ-majhâman. Ghulâ toman è kampa' ghâgghâr è Bhângkalan nèka bâdâ TK, TK nèka abâdâ'âghi imtihan. TK abâdâ'âghi imtihan, ghulâ èonjhâng acaramah. Abu, ghulâ kapan acaramah ghu ta' pas ongghâ kabbhi nè'-kènè'an pas maèn ka attas dâ'. Ngarang ko' nyangghu siswa anyar bi' na'-kana'. Ah, dâ' remma ghu ta' ongghâ ka attas terro bâtella' nengngan. Ongghâ dâ' na'-na' terros. Ah, terros pan toronna patang sandal sè èghibâ. Ghulâ marè kaonjhângan ka Dempo sandal èlang toronna. Iyâ, iyâ, na'-kana' kènè' nyalèkè amaèn-amaèn. Èoddhiyaghi seddheng sandalla. Jhâ' tang sandal nè'-kènè'. Mon dhi' ghulâ èlang ta' kèra sè rajâ sè ngèco', iyâ grup Nadawi jiyâ. Mon dhi' na' polè pentho ka bi' ko' marèn. Jhelling, Cong, ma' kènè'-kènè' mon abulu arè towa jhâ' bâkè. Abâli polè. Ongghâ, Mar, Mar, la ongghâ. La haula wala quwwata illa. Tinggal, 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 Ka', tinggal. Tinggal, Ka'. Lakar la bâktona amaèn, kor la ka pangajiân toro'. Nèka dhâggi' mon èlanang pas ngajhâk molè nèka. Nèka mon èkala' pas mènta alè' marèna nèka. Tinggal, tinggal, tinggal. Enten ta' kèra tho ambu. Omor 70 ta' kèra maèn nga' ka'iyâ nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Tinggal, tinggal. Bâdâ iklanna lebur. Pon, tinggal, ngèlè kanto. Nèka mon tipil anggep tolèsan sajâdâna bâbâna ro, dè. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, Siti Fatimah ka'dinto dâlem kabâdâ'ân malarat, tapè yang membuat hebat, Siti Fatimah ka'dinto sabbhâr luar biasa, ta' toman aserro, ta' toman mengeluh dâlem kabâdâ'ân malarat. Ka', mon orèng lakè' mellas, nèka biyasa, Ka'. Mon orèng lakè' malarat sabbhâr, dâmma'a polè jhâ' ghulâ bân sampèyan sè kodhu tanggung jawab. Kèng mon rèng binè' èberri' malarat, pas sabbhâr, Ka', berarti nèka istimewa. Arapa? Polana rèng binè' nèka bur-leburna dhunnya. Bhender? Dhâddhi mon rèng binè' malarat, pas sabbhâr, nèka orèng binè' hebat. Karna orèng binè' nèka bur-leburna dhunnya. Mangkana jhâ' ghetton mon è bâru-bârâ' nèka. È madâjâ sè mellè kalong, sè kèrè' kuwè malao. Sala ta' noro' andi' kalong, atokar. Bhender, Bu? Adâ' lakèna samalem ta' èpèngèdhâ tèdung. Ah. Iyâ, Na', iyâ, heeh. Ongghâ marè dâ', Na'. Sè mellè kalong è madâjâ, hadirin. Sè kèrè' kuwè malao. Tinggal, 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 tinggal ta' napa. Toro', toro'. Nèka dhâggi' mon èli-ghuli nèka pas nangès nèka. Tinggal, tinggal ta' napa. Nèka pan lesso ta' la ambu dhibi'. Toro'. Dântè' tadâ' bensinna dhâggi' nèka. Nèka dhâggi' kan tadâ' bensinna mon la ajilan tok dâ' iyâ. Toro'. Toro'. Toro', Lè', toro', Lè'. Dinah, Lè', la aghâjâ' kadhibi'. Mon anu nyarèaghi bhâreng. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin saya muliakan Allah. Ketika seorang perempuan dalam keadaan tidak punya harta, rèng binè' ketika ta' andi' dhunnya, nèka sabbhâr, berarti ka'dinto lakar orèng binè' bhâghus ongghu, hadirin. Ta' pang-ghâmpang orèng binè' ka'dinto siap dâlem kabâdâ'ân ta' andi' dhunnya. Bhender, Bu? Apa panyakèt atè rèng binè' ta' langkong? Ghulâ ta' akandhâ rèng binè' kanto. Nèka akandhâ bârâ'. Dâ' bârâ'. Dâ' bârâ' Dempo. Èngghi dâ' bârâ', Dempo ka bârâ'. Kan teppa' dâ' enna' marèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Biyasana rèng binè' nèka ketika bi' Allah èuji ta' andi' dhunnya, biyasana pas andi' panyakèt iri. Ampo aghâ'-jâghâ'ân dhunnyana tatangghâ. Bhender? Ajo, Ka', jhelling, Ka', è madâ jâ, Ka'. Ajo sè akabin neng 3 bulân, Ka', tèngghu kalongnga, haram enga' rantaya ketthang, Ka'. Engko' pon kakè akabin ollè 5 taon, ana' andi' empa' bâna polè kalong, jhâ' rèngan ghellâng-ghellâng karèt. Bâdâ sampon ngoca' dhiyâ, Bu? Ma' èngghi, maju tungghâ conto, Bu, kèna, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, ketika seorang perempuan sabbhâr dâlem kabâdâ'ân malarat, maka hadirin, sampèyan mon terro onènga, enga' napa orèng binè' nèka lakar atèna bhâghus ongghu, mon ketika malarat sabbhâr, ta' aserro, ta' ca'-ngoca'. Tapè insyaallah mon è Madhurâ, makè la ta' 100%, insyaallah sabbhâr, yâ, Bu. Makè ta' sabbhâr dâmma'a kèya. Yâ, jâ-kajâ bâdâna. Makè la ompama andi' lakè, lakèna malarat, èporopa bân lakèna sapa, dâ' iyâ? Sapa sè ngala' aporo bân lakèna sampèyan? Tinggal jâ-kajâ. Jâ-kajâ, pasap? Mon sampèyan bisa sabbhâr ketika èparèngè kamalaratan, kasossa'an, berarti sampèyan ka'dinto bisa nèndhâ ajunan Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra, bisa nèndhâ pottrana ajunan Ghustè Kanjeng Nabi sè ènyata'aghi orèng binè' samporna. Insyaallah sampèyan ka'dinto para' dhâddhiyâ orèng binè' sè samporna, mandhâr sè ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Yang nomor dua, Khadijah binti Khuwailid. Siti Khadijah, rajina ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Pasèra Siti Khadijah? Rèng seppona Siti Fatimah nèka. Kalau Siti Fatimah ka'dinto sabbhâr ketika èberri'in kamalaratan, Siti Khadijah itu sebalikannya. Kebalikan daripada Sayyidatina Fatimah. Siti Khadijah ka'dinto orèng binè' soghi luar biasa. Kèng lambâ'. Nèka bâdâ malarat nèka, Ka'. Orèng binè' mèskèn sabbhâr nèka malarat, orèng binè' soghi lambâ' nèka jhung malarat, jân. Karna sè apra', orèng binè' nèka mon soghi sajân cerrè'. Tapè nèka bânnè kanto è lao', sè bânnya'. Dâ' lao' Sotabâr. Yâ, pokok ka lao' bânnè kanto. Ento ko' yâ mbâ' molèna ko' jhâ' bânnè matanjar. Èparèngè mèskèn, sabbhâr. Èparèngè soghi, lambâ'. Nèka malarat, hadirin. Apa napa? Karna orèng binè' ka'dinto, dhân ghulâ sè ngabâlâ è man-ka'dimman, essèna atèna ta' padâ bân essèna atèna rèng lakè', Ka'. Anapa? Rèng binè' ka'dinto bur-lebburna ka dhunnya. Èngghi, bânnè kanto, Bu, rèng binè' laèn. Rèng binè' nèka bur-lebburna ka dhunnya. Laèn bân rèng lakè'. Orèng lakè' nèka bur-lebburna orèng binè'. Laèn. Rèng lakè' nèka mon ka dhunnya ta' èman, Ka'. Sè pentèng rèng binè' senneng, ta' èman ka dhunnya. Kèng mon rèya, laèn. Dinah makè lakèna bâk malarat, sè pentèng pèssèna bânnya'. Mangkana, seorang laki-laki itu akan mengorbankan hartanya demi istri, seorang istri akan mengorbankan suaminya demi harta. Rèng binè' Bhângkalan, dinah makè sè lakè' ta' lè-molè dâri Malaysia, kor kèrèman bân bulân. Rèng binè' Bhângkalan, mon è kanto lo' ngoca'a jhâ' sara'an. Mon rèng lakè', Ka', mon rèng lakè', kor andi', rèng binè' mènta'a napa bhâi? Èberri' napa ta' èberri'? Ta' kèra-kèra pèkkèran dhunnya, Bu. Kandhâng bân essèna, kala'. Lomari bân essèna, ghibâ. Sarong bân essèna. Arowa sè lo' endâ' dâ' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Karena secara tabiat orèng binè' nèka mon sajân soghi biyasana sajân kabbhi, Ka', makè sè neggu' mik padâ. Orèng nèka mon sajân soghi, tabi'atta sajân cerrè', hadirin. Ta' parcajâ, sampèyan mon lèbât Tèmbong nèka lao', sampè' dâ' ka Pakong ka lao', sampè' dâ' ka Blumbungan, pas bâdâ orèng, "Onta lagi, onta lagi, onta lagi." Empèyan, iyâ, sang, 2.000, 2.000, 5.000, 2.000, 5.000, 2.000, 5.000. Masang napa ta' masang? Masang jhâ' ghi' malarat, lagghu' pas èpasoghi bi' Allah. Atosan èketthan, atosan èketthan, atosan èketthan. Lèbât, masang apa ta' masang? Masang apa ta' masang? Mon bâdâ sè ngoca' masang, lagina kerdus terro tao kok sèdhi. Ta' kèra masang, jân soghi nèka sajân èman. Bhender. Buktèna rèng jhâman lambâ' bân jhâman mangkèn jhâu. Jhâu. Lambâ' ghi' malarat mon bâdâ karèn dhâ'ârân èbâghi tatangghâ, Ka'. Mangkèn jhâ' la soghi andi' kulkas dhungèdhâng. È dimma bâdâ ngari'-berri' mangkèn, jhâ' rèngan maso' kulkas kabbhi apana polè. Jhâjhân, jhâ' makè nasè' è kulkas mon ta' èabi'. Èngghi. Adâ' mon lambâ' jhâ' mon ètowap abâu ta' nyaman, mangkèn è kulkas 5 arè pagghun kennèng kakan polè. Ma' onèng jhâ' padâ makè è roma, Bu. Jhâ' ghulâ kulkas andi' tello'. Wah, padâ manossa nèka. Tabi'atta nèka, wan. Lambâ' zaman kono mon bâdâ rèng matè, èsadhekana kalambhi sè matè, èmellèyaghi anyarra, Ka'. Èngghi lambâ' bâdâ rèng matè. Terros, èsadhekana kalambhi pan nyèbuna, saèbuna, otabâ 100 arèna, otabâ 40 arèna. Kan lambâ' èmellèyaghi tèker, èmellèyaghi sarong, èmellèyaghi kalambhi, èmellèyaghi dâmar. Èkèrèmmaghi, parèngaghi dâ' ka kèyaè. Arapa? Sè matè ma' lè alama'an èko, èmellèyaghi tèker. Terros, sè matè ma' lè tèra', èmellèyaghi lampu, èmellèyaghi kalambhi. Sè matè lè asalènan, ca'na rèng kona, èmellèyaghi sarong. Sè matè ma' lè asarongan. Terros, èparèngaghi ka kèyaè, èngobângaghi anyarra. Mangkèn nèka mon bâdâ orèng aberri' kalambhi bi' orèng matè, sè èbâghi kalambhina sè matè. Aju ghi' èpèlè dheng-ghânthengnga ghâllu, sè palèng ghântheng èkala' dhibi', sè laju èbâghi ka tatangghâ. Adâ' tatangghâna bingong, ta' èkala' parasaan, èkala' tako'. Iyâ mè' ta' tako' ajhâ' kalambhina rèng matè sè èbâghi. Adâ' bi' sè ngala' èkala', èsabâ' kassak, pas èsabâ' budina lumari. Ah, èkalèbun bi' tèkos. Ollè samènggu alobâng kabbhi kalambhina, pas atotoran, "Na', embu' kakè ngara amit ka roma, è." "Arapa, Bi'?" "Kalambhina sè èberri'i kakè ro bulong." Bânnè amit bi' tèkos juwâ èkakan. Iyâ, mè' ta' bâu jhâ' kalambhi laju, Bu. Jhâ' bânnè anyarra. Lambâ' orèng bhâru nèka ghi' zaman laèp, sè èdhâ'âr sè sella, sè èdhâ'âr sè tengghâng. Bhender? Kètèl, saot, juwâ sè èdhâ'âr. Kèng mon bâdâ tatangghâ matè, ènotowaghi padi, ngèbâ bherrâs. Sè èdhâ'âr sè sella, kèng mon entar ka rèng matè, bânnè ngèbâ sella. Ènotowaghi padi ngèbâ bherrâs. Mangkèn è Bhângkalan, adâ' rèng ngakan sè sella. Kèng mon tatangghâ matè, bânnè, bâh, ngèbâ bherrâs, ngèbâ ettas bâriyâ dâri roma. Dâpa' kalowar, ambu è toko, bâdâ bherrâs, Lè'. Bâdâ, Bu, ghân bârâng 15, bâdâ sè jhubâ'ân. È Bhângkalan. Oh, bâdâ, Bu, ghân 13 kèng ancor. Ajâ sè palèng modâ, Lè'. Sè palèng modâ ghân 11 kèng nya' kapangnga, Bu, la mellèya sè bân kapangnga jâ, Lè', 2 kilo, è, kok. Bhunten è Bhângkalan nèka. Mon è kanto lo' ngoca' to kok ya mbâ' molè nèngghi. Alhamdulillah. Nah, ya, jhâ' mangkèn 350. Tinggal, Bu, maghi bherrâs larang, mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpamampowa mellè. Maghi modâ mon ta' bisa mellè. Mandhâr bisa'a mellè. Amin. Bhunten nèka mangkèn maghi bherrâs ghân 350, adâ' rèng ambu ngakan. Bâdâ sè pèrèng ngakan gara-gara bherrâs 350. Wo, jân polempo, jân dhujân. Bhunten, ya Allah, mandhâr dhuli aobâ. Amin. Mandhâr dhuli aobâ. Amin. Maksud ta' arghâna bherrâs. Ya, karena kita kan perlu perubahan. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Èparèngè mèskèn, sabbhâr. Èparèngè soghi. Nah, sè nomer tello'. Lalu siapa yang ketiga perempuan yang sempurna itu? Maryam binta Imran. Pasèra Siti Maryam? Orèng binè' bujang, orèng binè' sè ta' alakè, tapè iffah, ajâgâ kahormatan, ta' toman along-polongan bân rèng lakè', ta' toman ètèngalè orèng lakè' bân ta' nèngalè orèng lakè', hadirin. Termasuk perempuan istimewa Siti Maryam. Ngallè, Ka'? Mon rèsè' ngallè. Iyâ, sapa sè ambu mayu? Mon ghulâ jhâ' ta' beccа. Kan sè è bâbâ sè beccа. Wah. Mon sè è attas, kan ta' noro' beccа, ta'. Ayo. La Maryam binta Muzahim, Maryam binta Imran, bujang, rèng binè' ta' andi' lakè, tapè iffah, menjaga kehormatan, ta' toman nèngalè rèng lakè', ta' toman ètèngalè rèng lakè', ta' toman èseddhing rèng lakè', bahkan ta' toman along-polongan bân rèng lakè'. lakè', hadirin. Akhèrra sareng Allah makon malaèkat, "Malaèkat, sarèpo tabu' Maryam?" "Sarèpo ghu ta' pas ngandung Siti Maryam." Siti Maryam bermunajat, "Qalat rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni basyar. Qala kadzalikillahu yakhluqu ma yasha. Idza arada syai'an an yaqula lahu kun." Siti Maryam nèka ta' toman seddhing rèng lakè'. Ro-moro ngandung, beliau bermunajat, "Ya Allah, bagaimana saya bisa halim?" Mon hamil jhubâ' bâdâ lakèna, Ka'? Arè dâ' lakèna halim. "Wa lam yamsasni basyar." Sementara saya tidak pernah disentuh oleh laki-laki, bagaimana saya hamil? Saya tidak pernah berlaki, ya Allah. Apa jawaban Allah melalui malaikat? "Qala kadzalikillahu yakhluqu ma yasha, idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun." Begitulah kalau Allah berkehendak. Mon la Allah sè kasokan, makè ta' alakè bisa. Alhamdulillah, è Bhângkalan mangkèn bânnya' sè nèddhâ Siti Maryam, rè, Bu. È Bhângkalan. Ri'-bâri'eng bâdâ sè ngandung katello è bârâ' compo', ètanya'aghi, "Ma' ngandung, Lè'?" "Tao, Ka', ngara engko' nèddhâ Siti Maryam èko." Enjâ' ngara ca'na malaèkat jhâ' por-pora colo' èko. Artèna kadhi napa? Wahai perempuan waru, bâru bârâ', mon sampèyan bi' Allah ètakdir ghi' ta' akaluwarga, maka jadilah seorang perempuan yang iffah, yang menjaga harga diri, jhâ' pang-ghâmpang along-polongan bân orèng lakè'. Mandhâr bi' Allah èpasalameddhâ. Wis, terakhir, pas marè, torè pas molè. Nambah ojhân, Bu, jhâ' arang-korangan. Korang abit? Terros abit? Mayu. Yang nomor 4, hadirin. Sè kapèng empa', pasèra orèng binè' istimewa? Asia binta Muzahim. Pasèra Asia binta Muzahim? Asia binta Muzahim ka'dinto binèna Fir'aun. Andi' lakè jhubâ' tèngkana, andi' lakè jhubâ' akhlakka, andi' lakè luar biasa lakona ta' sasowai kalabân orèng-orèng laèn. Tapè Siti Asia ka'dinto sabbhâr aladhinè lakè, arabât lakè, bahkan kaimananna dâ' ajunan Allah ka'dinto pagghun ta' obâ. Artèna kadhi napa? Kaulâ bân ajunan, orèng binè' bâru', mon bi' Allah ètakdir dâlem kabâdâ'ân malarat, mandhâr sabbhârâ padâ bân Siti Fatimah. Amin. Mon kaulâ bân ajunan èpadhâddhi orèng soghi, mandhâr lambâ'â padâ bân Siti Khadijah. Amin. Mon kaulâ bân ajunan èpadhâddhi orèng binè' bujang ghi' ta' akaluwarga, mandhâr bisa'a ajâgâ kahormadhân, ta' along-polongan bân rèng lakè'. Amin. Majhâu dâri orèng lakè' sè bânnè mahromma. Amin. Sè nomer 4, mon kaulâ bân ajunan ka'dinto andi' lakè, andi' raka, mandhâr sabbhâr arabât lakè kaulâ bân ajunan. Akadhi Siti Asia, sabbhâr. Ollè lakè Fir'aun. Insyaallah, mon empa' nèka èkaandi' bi' kaulâ ajunan, kaulâ bân ajunan tamaso' orèng binè' min ahlil jannah, orèng binè' ahli sowarghâ, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Ngèrèng, pas tutup kalabân du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fir rizqi, wa taubatan qablal maut, wa maghfiratan ba'dal maut, wa rahmatan indal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, wan najata minan nar, wal afwa indal hisab. Allahumma akhtimna bi husnil khatimah, wa la takhtimna bi su'il khatimah. Waj'al akhira kalamina inda intihai ajalina bi qawli la ilaha illallah. Warhamna wa jami'al hadirina idza sirna wa saru min ahlil qubur. Fa in lam tarhamna wa man yarhamna ghairuka ya mujibas sa'ilin. Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.